All India Radio Imphal. Medium wave meter 310.1, kilohertz 882 leh FM megahertz 103.5 apan hong kipuang khia Paite program ahi. Tuni'n thuthak lakkhawm simna leh S Kamkhanmang leh a lawmte apan Sannem la ngaihna i nei ding uh. Tuna masapen in Gentheih Di Manoh chih la S Kamkhanmang leh a lawmte apan i ngai ding uh. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou, ka nung chiasia, ka nung chiasia, tu leh tua toh, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou, ka nung chiasia, ka nung chiasia, tu leh tua toh, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou, ka nung chiasia, ka nung chiasia, tu leh tua toh, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou, ka nung chiasia, ka nung chiasia, tu leh tua toh, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou, ka nung chiasia, ka nung chiasia, tu leh tua toh, ka nung nuam lou ken. Ka nung chiasia, ka nung chiasia, ka manoh nou, ka manoh nou, bang ka tua ding dong. Ka manoh nou, ka manoh nou. All India Radio Imphal, Ngaihauching Guite in thuthak lakkhawm a sim. Prime Minister Narendra Modi in tuni leh zingchiang nitak dak 3 in states leh Union Territories a Chief Minister te houlimpihna nei ding. Aman amaute video conference tungtawn in houlimpihna nei ding hi. Prime Minister in tuni'n states 21 leh Union Territories te houlimpihna nei ding. Tua states leh UT te ahihleh Punjab, Assam, Kerala, Uttarakhand, Chhattisgarh, Tripura, Himachal Pradesh, Chandigarh, Goa, Manipur, Nagaland, Ladakh, Puducherry, Arunachal Pradesh, Mizoram and Nagar Haveli, Daman Diu, Sikkim leh Lakshadweep te hi uhi. Zing chiangin Mister Modi in state 15 leh Union Territories te houlimna neihpih nawn ding. Tuate ahihleh Maharashtra, Tamil Nadu, Delhi, Gujarat, Rajasthan, Uttar Pradesh, Madhya Pradesh, West Bengal, Karnataka, Bihar, Andhra Pradesh, Haryana, Jammu and Kashmir, Telangana leh Odisha te hi uh. AIR apan thu hon pe sawn tu'n India a COVID-19 hi leng toh kisai a hongtung ding tu kha ni 18 a Home Minister leh Health Minister tel in Senior Minister te leh official te toh houlimna nei ding uh ahihdan gen. Tua meeting na ding ziak uh ahihleh India a coronavirus case a pun luat ziak toh kisai ahi. Tua pen tukum March a India pumpi lockdown a kipat apan Prime Minister leh Chief Minister te'n guk vei a meeting na ding uh hita hi. Tulel in India a dan ngahna lockdown kizang lel a, a ma a te sangin relaxation tamzaw hi. Under Unlock 1.0 ah central leh state government, public leh business te adingin dan leh dun tampi ana bawl hi. Home Minister Amit Shah in New Delhi a Lok Nayak Jai Prakash Narayan Hospital etna va nei a, COVID-19 toh kisai a thil hihdan te uh etna va nei hi. Mister Shah in Delhi Chief Secretary Vijay Dev kiangah corona kepna hospital tenga CCTV koih din thu pia a, tua hileh thil omdan leh damloute haksatna nasataka dawnzang ding ahihdan gen. Aman canteen an supply ding tamsem hong khe din theisak a, canteen khatin buaina a tuah leh leng damloute'n buaina omlou a canteen dang apan an mu thei ding uh ahihdan gen hi. Tamil Nadu a a state government in Chennai leh a sehvel ah hongtung ding tu kha Sintawpni apan full lockdown puang. Chief Minister Edappadi Palaniswami in full lockdown hun sunga zingkal dak 8 apan nitaklam dak 2 tan dawr kihong ding ahihdan gen. Tua muna tengte kianga full lockdown sunga inn lusia dangka teng 1000 leh ration card piak hi ding chi'n zong gen behlap. Tua banah Tamil Nadu ah COVID-19 toh kisai in zana case thak 1843 a muh beh uh toh kitonin case 46,504 phata. Chennai vuak ah zan in case 1415 mu thak nawn uh. Active case 2678 lakah mi 1138 in damna ngah in inn lum zuan ta ua, mi 44 in sihna tuak uhi. Bihar ah Health Department a Secretary Lokesh Kumar Singh in a state sunga district 38 a mun 41 ah sample test bawl a om lel ahihdan gen. A paita dakkal 24 sungin case thak 187 a muh beh ban uah mi nih in sihna tuak uh. Tuate toh gawmkhawmin a state sung pumpi ah positive case 6662 om a, mi 38 in sihna tuak ta uh. Damlou mi 4226 in damna ngah in, 2397 te damdawi inn tuamtuam ah etkol in om lel uh. Damlou damna ngah percentage za ah 63% tung zou hi. Tuni a dia thuthak lakkhawm i simkhiak theih hiai teng ahi. A banah S Kamkhanmang leh a lawmte apan mah in Sannem la, Nu leh Pa Leitung Pathian chih la i ngai ding uh. A banah S. Kamkhanmang leh a lawmte apan mahin Lawm Ngai a Lungzuan la i ngai nawn ding uh. Lung ka zuan chiang, ya len tul kaya, a pau keu. Ngai tang ngan sa, ngai tang ngan sa. All India Radio Imphal, zingchiangin thuthak lakkhawm simna leh Sithianngai apan la tualleng ngaihna banah na awngpuanna i nei ding uh. Tuni taklam dak 4 leh minute 16 in toh kitonin i hun uh bei ta. Mun chia Paite program ngai tengteng om nuam leh mangpha.